mapu maia fita o lenei aso sa feagai ai. Malo le galulue. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. E faasaga ea ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, ua matou o atu i ou luma ma lou atunuu i le tapuaiga o lenei afiafi. Afio mai se i tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu. Galue mai lou agaga e faamatala ma faaosofia o matou loto o le Alii e vivii ma tapuai atu, e viia lou mamalu ma lou silisili ese. Se i matua aoao mai lau afio e ala i au Afioga Paia, ma faatonu mai lo matou ola tapuai, ina ia viia pea lau afio i aso uma o lo matou ola, ina ia faasilisiliina ai pea lou lava viiga e faavavau, e ala ia Iesu Keriso ua matou tatalo ma valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo lenei aso, tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ua maua mai le Feagaiga Fou. Korinito e 2, o lona mataupu e 6, o le fuaiupu 1 seia faagata mai le fuaiupu 1 o le mataupu e 7. Ou te faitauina ni nai fuaiupu. Faafofoga ia, o nisi nei o Afioga Paia a le Atua. O lenei foi, o i matou o faigaluega faatasi ma Ia, ua matou aioi atu ia te outou, ina ne i talia fua e outou le alofa tunoa o le Atua, auā ua faapea mai o Ia, o le tausaga e talia ai na ou faalogo ai ia te oe, o le aso foi e faaolaina ai na ou fesoasoani ai ia te oe. Faauta, o lenei le tausaga e tali leleia mai ai. Faauta, o lenei le aso e faaolaina ai. Ua matou le tuuina atu se mea e tasi e tausua i ai, ina ne i tauleagaina la matou galuega. A o mea uma lava na faailoa ai i matou, o auauna a le Atua i matou, i le onosai tele, i puapuaga, i malaia, i atuatuvale, i le matelaina, i tuuina i falepuipui, i faaletaupulea, i galuega, i mataala, i anapogi, i le amio mamā i le iloa, i le faapalepale i le agalelei, i le agaga paia i le alofa moni, i le tautala le upu moni, i le mana o le Atua, e i ai foi auupega o le amiotonu i le itu taumatau atoa ma le itu tauagavale, i le viia ma le faaleagaina, i le tauleagaina ma le tauleleia. O i matou ua peiseai o e faasese, ae faamaoni lava. Peiseai ua le iloa, a ua lauiloa. Peiseai a oti, faauta foi, o lo o ola i matou. Peiseai ua aoaina, ae le fasiotia. Peiseai o faanoanoa, a o lo o olioli pea. Peiseai o matitiva, a ua matou faatamaoaiga nisi e toatele. Peiseai e leai sina mea o ia te i matou, a o lo o ia te i matou mea uma. Outou Korinito e, ua matou matua tautala atu ia te outou, tautala o matou loto, ua tatala o matou loto ia te outou. Ua le o taofia outou e i matou, a o outou lava loto ua taofiofi ai outou. O lea, ou te fai atu ia te outou, pei o lau fanau, ia outou taui mai i lo outou foi loto mataala. Aua tou te amo faalegatasi ma e le faatuatua, auā pe faapefea ona faatasi o le amiotonu ma le amioleaga? Pe faapefea foi ona mafuta o le malamalama ma le pouliuli. O lenei le aupele, ona ua ia te i tatou o ia upu ua folafolaina mai, ia tatou faamama ia te i tatou i mea uma, e leaga ai le tino atoa ma le agaga, ia faaatoatoaina lo outou faapaiaina i le matau i le Atua. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o nisi o ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga e faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Korinito e 2 mataupu e 6, ua faaaogaina le fuaiupu e 14 e fai ma matua o le lauga. E faapea lona toe faitauina. Aua tou te amo faalegatasi ma e le faatuatua. Auā pe faapefea ona faatasi o le amiotonu ma le amio leaga. Pe faapefea foi ona mafuta o le malamalama ma le pouliuli. O le manatu autu o le aso lenei, i le faasologa a le tusi faitau aso a le Ekalesia e faapea, mata e vaai, mata e vaai. O le tiute lava lea o tatou mata, o le vaai. Vaai i luma i le ala o lo o savali ai. Vaai i luma mo le lelei ma le manuia. E i ai foi taimi e vaai ai autafa, ia avatu se fautuaga, ma se i taitai mai e te lua savavali faatasi agai i luma. E i ai foi taimi e tepa ai i tua, ma toe vaai i le tuanai. Faalelei se mea sa faaletonu, ma toe fatu se alafou e maua ai se suiga lelei, mo le agai manuia i le lumanai. Faalelei se mea ua faaletonu, ina ia amo faatasi le lelei o le Atua. O le vaai o tatou mata, tatou te iloa lelei ai le eseesega o mea uma. Aua e mafai e o tatou mata ma le tatou vaai, ona faamaonia le atoatoa ma le lelei o ni galuega ua fai ma faatinoina. E mafai foi la tatou vaai ona iloa ni mea e le lelei, ma ni galuega e tau lava ina faataunuu i le atoatoa, e le atoatoa ona fai, e le lelei se vaai. O mata ua avea ma moli e faamalamalamaina ai le tagata, amuia i tatou o lelei o tatou mata. Peitai, afai o ia i tatou le meaalofa lea o le vaai, pupula o tatou mata, ae le mafai ona tatou iloa mea le lelei, ma mea e leaga ai le tagata, ua na ona tatou vaai, ae ua tatou le iloa, pe ua mafai foi ona tatou iloa ma vaai ni mea sese, ae ua le mafai ona tatou faailoaina. O tatou la o isi foi tagata Korinito. O le olaga faa-Korinito, o le olaga e fiafia i le leaga. Peitai o le lototele o le aposetolo Paulo, o ia o le auauna faamaoni a le Alii, na ia matua sosofa ai le pouliuli o lo o ola ai tagata Korinito, ae faamalosiau atu, o lenei le tausaga e tali leleia ai, o lenei le aso e faaolaina ai outou, o le aso ma tausaga o suiga lelei, liliu ese ma alu ese mai le pouliuli, aemaise o le ola agasala, ae faasaga i le malamalama o Keriso. O lona malamalama e taitaiina ai le olaga faakerisiano, le kerisiano ua ia Keriso. Fai mai Paulo, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae le ola tuai, Faauta, ua oo mai le ola fou. O le anau faatauanau atu lea a Paulo mo Kerisiano Korinito, e mafai pe mai fea, pe mafai faapefea e outou ona teena o le faaolataga a le Atua e ala ia Keriso. Ua olaola i loto o le au Korinito talaiga ma aoaoga taufaasese. Ua faalua fesasi loto o tagata ma felautoa'i ai o latou manatu, ona o talaiga a le au taufaasese. Ua faalogo tagata Korinito i aoaoga a Paulo, o le faaolataga a Keriso e laveai ma faaolaina ai outou. Peitai ua matuā faigata ona tau faaofiofi le upu o le ola, ona ua masani le latou faalogo i upu ma tala taufaasese, ma upu e malu ae matuā aafia ai lo latou ola faaleagaga. Ua ofo fua mai e le Atua le faaolataga mo tagata uma. Ua toatele nisi e manatu māmā lava i le alofa lea o le Atua e ala ia Keriso. Ua manatu nisi e i ai lava le taimi lelei ma le taimi talafeagai. E lē faatali le taimi a le Atua i le tagata ma ana fuafuaga. Fai mai le aposetolo, o le taimi lenei, o le aso lava lenei, e leai lava se isi taimi e tusa ma le taimi lenei. Faasaga i le Alii ma le loto salamo, ina ia faamagaloina i tatou ma laveai mai, ina ia faamagaloina a tatou sese ma mea uma ua tatou faaletonu ai, ina ia tatou maua le ola fou ia Keriso. Ia tatala atu o tatou loto i le Alii, ina ia galue mai Lona Agaga ma afio ai o Ia, auā o i tatou o le malumalu o le Atua Soifua. Fetalai le Atua i Lana auauna, ou te nofo i totonu ia te i latou, ou te savali foi i totonu ia te i latou, e fai au ma o latou Atua, e fai foi i latou ma ou tagata. O le mautinoa lea ma le faamaoni mai le Atua, ia tatou vaai i ai ma ia tatou iloa, o tatou o le malumalu o le Atua Soifua, e susulu ai Lona malamalama, ma faasusulu atu Lona malamalama i e o lo o ola i le pogisa, ina ia mafai ona tatou ola faatasi i le amiotonu ma le faatuatua i le Atua. Aua le taofiofia o tatou loto, a ia tatala atu i le Alii, ina ia tupu tele lo tatou onosai e feagai ai ma le tele o luitau ma mea o lo o tutupu e fai ma faavaatuia, aemaise o le faavaivai i le olaga faakerisiano, a ia avea mea ua fai ma mea vaivai i lo tatou ola, e fai ma o tatou malosiaga. Tatou vaai pea i le Alii ma le malosi o Lona mana, e liliu e le Alii mea tiga e fai ma mea tatou te fiafia ai. Ia ia i tatou auupega o le amiotonu, tatou te faia ai mea tauleleia e viia ai le Atua. E fetaiai pea i tatou ma luitau ma puapuaga o le ola. Ae fai mai Iesu, ia outou loto tetele, ua ou manumalo i le lalolagi. Na vaai ai Iesu i ona puapuaga. Na vaai ai Iesu a o sauaina o Ia, a o lana valaau i lona Tama, Lou Tama e, ia e faamagalo atu ia i latou, auā ua latou le iloa le mea ua latou fai. Na liliu e le Atua le oti e fai ma taeao le manumalo i le toe soifua mai o Keriso, o lo tatou Alii Faaola. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua, i le viiga ua saunia. Tatou talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Ia o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua mapu mai, ua potopoto lou atunuu i le fita sa feagai ai o lenei aso. Ua lata foi le taulaumea o le aso, ma ua lata ina mou atu le malamalama, ae fotuai mai le pogisa e ufitia ai le lalolagi ma le siosiomaga o matou i ai. A o le loto e faafetai ae, o le agaga e vivii atu i lau afio, ina ua malu tapuaao le soifua ma le ola, ua saogalemu foi lenei aso ona o lou alofa. Matou te viia ma faafetaia le faamaoni o le alofa o lau afio, aua ua matou molimau le Alii e, i le tele o le lelei faasoa le tamaoaiga foai, o le ola ma le malosi e faafouina pea. O le faaaogaina o lo matou ola e faatauvaa, aua feau o tiute ma faiva, aemaise o lau feau ma lau tala e lelei. Faafetai o lou manuia, le loaloa o lou atunuu, mai lava i mauga tetele e oo lava i mauga iti, aemaise o Ekalesia i ona taitai, Ekalesia Kerisiano i totonu o Samoa ma le lalolagi. O le viiga lava o lau afio le Atua, matou te alalaga ai e viia lou alofa. Faamanuina lou suafa mamalu, aua o lau pule faasoa ma le lelei le Alii e le mavae, ua faatamaoaigaina ai lo matou ola. Faafetai au Afioga Paia e aoao mai, faatonu e aoai e faapoto ai i matou o lau fanau, ae taitaiina ai i matou le Alii e tusa o ala o lou alofa. Faafetai ona o lenei auaunaga le Alii e, le televise a le Ekalesia e faasalalau ai lau talalelei, o e o lo o galulue, faafetai o lo o manuia le latou auaunaga. Manuia le o fai ma taitai le Alii, le Alii Pule ma le aufaigaluega, o au auauna o lo o fita galulue aua lenei faamoemoe taua. Faafetai o lo o manuia nai o matou nuu ma aiga, o e matutua e oo lava i fanau iti. O le Agaga Paia o le faamaite i o matou loto e taiala i la matou savali, te faatonu mai i matou i mea ao ona matou fai, aua e toilalo pea i matou i faaosoosoga a le fili ma ana mailei. Ae faaalia lou alofa le Alii e te laveai mai, e te le tuuaunoaina i matou, e te le tuulafoai mai. Faafetai sili le alofa tunoa o lau afio e ala ia Keriso, o lona maliu ma lona toe soifua manumalo, faaolaina ai i matou i lou lava alofa tele. Faatoese faamaualalo i ou luma, aua e le taulaulauina atu ni o matou sese ma ni agasala ua silafia e le silafaga paia a lau afio. Tautino lava i ou luma, o i matou lava o tagata agasala. Faamagalo i matou uma le Alii e, mai lava i taitai o le Malo, tagata lautele, o le pule alii ma faipule i totonu o nuu ma afioaga, seia oo lava i fanau iti. O lo matou aleu ma le le tonu, o le matou amio i luma o lau silafaga paia, faamaualalo se i e alofa mai, faaola mai i matou ma lou atunuu, faamamaina i matou uma e ala i le maliu ma le toe soifua o Keriso. Alofa mai le Alii e, i le tapuaiga a lou atunuu i lenei afiafi. Tapena ma sauni atu aua lou aso paia, o lau afio e faatupuina lo matou malosi, e leoleoina ma puipuia lo matou saogalemu, o lau faamalologa e faaatoatoa ai le malosi le tino, i latou o faataotolia i mai, i totonu o aiga ma falemai, aemaise o i latou o feagai ma faanoanoaga. Faamaise faamafanafana lou agaga. Faamanuia lau afio i le alu a lau talalelei, ia alu ma le mana le upu folafola. Aoao mai au Afioga Paia ina ia toto i o matou loto le galuega mana a lou Agaga Paia, ina ia fetafeai le upu o le ola, matou te ola manuia ai, mulimuli atu e faia lou finagalo, aua lava ne i faia o matou loto. Faamanuia lau afio i le Ekalesia, Taitai o le Ekalesia, Tama o le Ekalesia, le aufaigaluega, le nofo a tiakono, le mamalu o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, e oo i fanau iti, Ekalesia Kerisiano uma i totonu o le atunuu, aemaise si o matou atunuu atoa. Faamanuia i taitai o lenei Malo, la latou faatautaiga, tautai mai e le Agaga o lau afio ma taitaiina a latou faaiuga fai, e manuia ai Samoa ma ia agai pea i luma i le manuia o lau afio. Faamanuia lenei alaleo, la latou auaunaga o lo o faia pea e faasalalauina ai le talalelei a lau afio. Foai le malosi i le tino, le mafaufau, sili lo latou soifua faaleagaga. Tiute ma faiva e feagai ai pea, tautoaluaina e le Agaga o lau Afio. Faamanuia i au auauna o lo o faatinoina lenei tiute ma lenei matafaioi. Maua lo la malosi, lau faamalologa ia i laua. Matou tatalo mo tama fanau a le atunuu o lo o nonofo ma aumau i atunuu e mamao. Faamanuia lau Afio i o latou tiute ma o latou faiva. O le a le feau o le galuega o galulue ma auauna ai, faapea fanau le ola taumafai. Avatu ia lou manuia ma lou filemu, ma leoleoina i latou a o aumau ai na atunuu, ia maua pea le lototetele ma le mafanafana e feagai ai ma lo latou tiute ma valaauina eseese. Alofa mai le Alii e i lenei afiafi, saunia i matou aua lou aso paia. Momoli atu lo matou ola, aoao mai au Afioga Paia. Vaatele i lou finagalo lo matou ola e faatauvaa, ma ia matua aoao mai lau Afio o lo matou ola galulue. Tele tatalo le leoa i loto uma. Ofoina atu i ou luma ma le tele o a matou tatalo ua faaleoina. Mea foi ua le oo i ai la matou tatalo, se i lafia lava e lau Afio e manuia ai matou. Faia lou finagalo, aua lava lo matou ola e faatauanau. O lou lava suafa pele Iesu o matou tatalo ma valaau atu ai. Amene.